Burada ne çıkıyor? Benim olmazsa olmaz çıkıyor. Aktar Mix. Benim bu ara başım çok ağrımaya başladı. Her gün neredeyse başım ağrıyor sabahlara ama spora başladım. Adrenalinimi atamadığımı düşünüyorum. O yüzden başımın ağrıdığını düşünüyorum. Sürekli başıma bundan yanlarına sürüyorum. Ve hem nefesimi açmış oluyorum hem de başımın ağrısı biraz da olsun hafifliyor. O yüzden bundan bittikçe alıyorum. Bundan ikinci şişem şu an bu.